Dieu Tout-Puissant Alpha et Oméga, notre protecteur de tous les temps, votre enfant est venu avant vous une fois, encore une fois avec une humble demande et recherchez votre protection. Je tiens à vous dire un très grand merci pour protéger ma famille, ceux qui me détestent, mes proches et même moi depuis toi, nous a amenés dans ce monde. Père Seigneur, je prie pour votre protection. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, et cache-moi à l'ombre de tes ailes, loin de mes ennemis mortels. Protège-moi des méchants qui étaient dehors pour me détruire. Ta parole me fait comprendre dans Isaïe, chapitre 54, verset 17, qu'aucune arme n'est formée contre toi prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre toi en jugement, tu condamneras. C'est l'héritage des serviteurs, point le Seigneur. Et leur justice vient de moi, dit le Seigneur. C'est pourquoi je n'ai aucune crainte pour toi. Suis avec moi, fortifie-moi et aide-moi. Dieu a honte et déshonore tous ceux qui se déchaînent contre moi. Ne me laisse pas trouver mes ennemis et ne me laisse pas. Mes ennemis me localisent. Laissez-les périr ainsi, comme ceux qui me font la guerre. Dieu Tout-Puissant, s'il te plaît, aide-moi à me protéger de tout mal. Veillez sur la vie de ma famille. Des amis veillent sur nos allées et venues. Au nom de Jésus, tu es mon refuge et mon bouclier que j'ai. Mets mon espoir dans ta parole. J'ai mis ma confiance en toi et tu le feras. Protège-moi peu importe les circonstances. Je serai fort et courageux. Je n'aurai ni peur ni terrifié à cause de mes ennemis. Car je sais que tu es avec moi, non. Abandonne-moi Seigneur. Garde-moi sous tes grandes ailes. Protège-moi de tous les ennuis et entoure-moi de tes anges. Je crois en toi Père, parce que ta parole me fait comprendre que tu me sauveras de l'oiseleur, piège et de la peste mortelle. Tu me couvriras de tes plumées. Fais-moi trouver refuge sous tes ailes. Seigneur, ta fidélité sera mon bouclier. Tu observeras avec tes yeux et tu verras le châtiment des méchants. Ne laisse pas les méchants rester impunis, Dieu. Détruire leurs plans et leurs travaux qui ont été formés contre moi. Tu connais mon cœur. Tu as aussi entendu mes prières. Et je sais, tu accompliras tout pour moi. Dieu Tout-Puissant Alpha et Oméga, notre protecteur de tous les temps. Votre enfant est venu avant vous une fois, encore, avec une humble demande de rechercher votre protection. Je tiens à vous dire un très grand merci pour protéger ma famille, ceux qui me détestent, mes proches, et même moi depuis que tu nous as amenés, ce monde. Père Seigneur, je prie pour ta protection. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, et cache-moi à l'ombre de tes ailes, loin de mes ennemis mortels. Protège-moi des méchants qui étaient dehors pour me détruire. Ta parole me fait comprendre dans Isaïe, chapitre 54, verset 17, ça. Aucune arme n'est formée contre toi prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre toi en jugement, tu condamneras. C'est l'héritage des serviteurs de le Seigneur, et leur justice vient de moi, dit le Seigneur. C'est pourquoi je n'ai aucune peur, car tu es avec moi. Fortifie-moi et aide-moi. Dieu a honte et déshonore tous ceux qui se déchaînent contre moi. Ne me laisse pas trouver mes ennemis et ne les laisse pas. Mes ennemis me localisent, qu'ils périssent comme ceux qui font la guerre contre moi. Dieu Tout-Puissant, s'il te plaît, aide-moi à me protéger de tout mal. Veillez sur la vie de ma famille. Amis, veille sur nos allées et venues en Jésus. Non. Tu es mon refuge et mon bouclier que j'ai. Mets mon espoir dans ta parole. J'ai mis ma confiance en toi et tu le feras. Protège-moi peu importe les circonstances. Je serai fort et courageux. Je n'aurai ni peur ni terreur à cause de mes ennemis. Car je sais que tu es avec moi. Ne m'abandonne pas Seigneur, garde-moi sous tes grandes ailes, protège-moi de tous les ennuis et entoure-moi de tes anges.
Je crois en toi, Père, parce que ta parole me fait comprendre que tu me sauveras de l'oiseleur, piégé de la peste mortelle. Tu me couvriras de tes plumées. Fais-moi trouver refuge sous tes ailes. Seigneur, ta fidélité sera mon bouclier. Tu observeras avec tes yeux et tu verras le châtiment des méchants. Ne laisse pas les méchants impunis, Dieu, détruire leurs plans et leurs travaux. Étaient formés contre moi. Tu connais mon cœur. Vous avez aussi entendu mes prières et je sais, tu accompliras tout pour moi. Merci Dieu pour tout, en ton nom puissant. Amen. Avant-demain, Dieu vous donnera de bonnes nouvelles. Prière puissante pour la protection et les bénédictions de Dieu.